Amo it pagtinikdo, tapos amon ma-Christmas party, kuan. Aw, nagtinikling kamo? Oo. Maaram ka sumayaw tinikling? Oo. Sige daw. An kawain, makuan, may nagsigad. Ah, oo. Tapos an lalaki, adi na, an babayi, adi na. Mao pa kay diri napipit it iyo tiil. Diri na. Hala, maaram hiya magtinikling. Balita, Bia Jean. Gin-aano man an kawayan? Ginsusugat. Ah. Wala ka, magaling niya. Ano pa man it im maaram? Split, maaram ka? Ito, diri ko man ito. Uy, guys! Oh, diri mo, oh, diri mo. Dito, oh, medyo nga ni Mar. Maaram mo an bit. Gindulat ni Ma'am. Tapos, maaram na. Sige daw, kung maaram na ang bit. Sige daw, nani, kanta. Tok daw. Sige, napakita ako kung maaram. Sige na, buhat. Sige daw. One, two, three. Sige na. One, two. Gin-aano it hawak mo ang bit? Sige daw. One, two, three, buhat. Sige daw. Hawak mo. Sige daw. Hawak mo. Sige, hawak mo ang bit. Ang bit. Ah. Wow, galing nga ti Tommy. Uy, batis nasayaw. Karita. Tay, tututdan ka ni imo ma'am, pero maaram ka na, no? Oo, maaram. Dapat nasiring ka kan imo ma'am, maaram na ako, ma'am. Aray, gani, ma'am. Didi daw sayaw hin kuan, hawak mo ang bit. Usog ngadto kay pagdako ni makikita mo ini. Sige. One, two, kanta, Ate Nani. Hawak mo ang bit. Gabi, sa bawat galaw, ako ay bibighani. Hawak mo ang bit, hawak mo ang gabi. Bawat galaw, ako ay bibighani. Hawak mo ang bit, hawak mo ang bit, hawak mo ang bit. Amo na ito? Ha? Kaguol man ito nga hawak mo ang bit. Asya la ngay-an ito, pasayaw kan imo ma'am. Kabirigot man. Ano didto iyo balay? Ano man? Utan man, utan. May-ada kwarta, marasa an sura. Ano man nga marasa an sura? Ano man nga marasa? Manok. Wow, marasa an sura. Marasa na iton manok. Gin-aano man, pa-fried chicken? Gin-adobo, tapos sasabawan. Ah, tinola. Ah. Pag may kwarta, marasa an sura. Kun waray? Utan. Ano man nga utan? Maupay ngani kamo didto, nag-uutan. Mahal kaya it utan. Mas mahal it utan kontra it manok. Ano ka? It mayayaman, it ginkakaon nira. Utan, nahimo nira nga kanding. Sige naman na rin utan. Eh, utan-utan. Mga kakandingan. San-o ka nga humabalik ngadi, Bia? Pag waray klase. Balik ngadi, ha? Wala na kamo. Sunod, upod na niyo Janila. Kadi ano? Yana la ito. Oo. Ikaw, sugad ka man an gutiay ka pa, an kinder ka pa. Diri ka napakadi, naawod ka. Yana kay dako ka na. Kada year ini hira napakadi, no? An, ano, an last year, war diri hiya napabilin. O, diri napabilin na ini, ano? Grade 1? Ha? Diri napabilin. Ah, napabilin na ako grade 1. Napabilin na hiya. Kasi man ni Mati diri, kay may madali ka lang minawod. To? To? Wow, ito. Bo, hino, Mati? Napabilin na ini, di ba napabilin ka na? Lugod ko, no? Oo. An kinder lugod ako napabilin. Oo, kay kinder pa man. Han pagka-grade 1 mo, napabilin ka na, no? Tas, yan, nangadto na hiya. Sunod, pabilin ngahaw, ano? Adi man him ate. Di ka man mimingaw. Ha? Adto na sawang. Yana. Aw, ano na nga grade him ate? Mga grade 8. Ah, adto na iya sawang. Adto,